Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Meneruskan dan ingin menyimpulkan kata-kata yang disampaikan oleh Habib Abdullah bin Muhammad bin Abdullah Al-Haddad untuk menjadi beberapa pegangan dan pesanan kepada kita semua di dalam meraih satu anugerah yang tidak pernah diberikan oleh Allah kecuali di bulan Ramadan, untuk meraih satu pemberian yang tidak diturunkan oleh Allah kecuali di bulan Ramadan. Maka pada malam hari ini ingin menyimpulkan beberapa poin yang disampaikan dalam khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang sebentar tadi kita dengar daripada Al-Habib Abdullah. Yang pertama adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika mendekati datangnya bulan Ramadan, beliau bersabda, ayuhan nas, qad adallakum syahrun azim. Wahai sekalian manusia, akan datang kepada kamu bulan yang agung. Di sini kita mengambil makna apa di sebalik Nabi mengatakan datang kepada kamu bulan yang agung. Perumpamaan yang diberikan oleh baginda Rasulullah kepada kita menyikapi bulan Ramadan umpama tetamu yang datang. Dan kita diajarkan bila melayan kepada tetamu itu adalah kita melayannya dengan rasa gembira. Dan dijadikan layanan kepada tetamu bahagian daripada kesempurnaan iman. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah ia memuliakan tetamunya. Pada khutbah ini Nabi ingin mengajak kepada kita bagaimana menyikapi Ramadan dengan perumpamaan datangnya tetamu kepada kita. Dengan datangnya tetamu kepada kita dan keceriaan yang kita perlu tampakkan ketika tetamu datang, maka bahagian daripada adab yang diajarkan dan kita perlu ambil hikmah daripada khutbah Rasulullah, bagaimana kita mengungkapkan rasa gembira dengan datangnya bulan Ramadan. Hadirin dan hadirat, kegembiraan seseorang dan kesedihan seseorang itu bergantung dengan motif. Karena apa ia gembira, karena apa ia bersedih. Gembira dan sedih bukan menjadi ukuran baik atau tidak, perlu atau tidak, mulia atau tidak. Tetapi yang menjadi ukuran dan nilai pada gembira dan sedih itu adalah motifnya. Bila motifnya baik, maka gembiranya pun menjadi baik dan satu ibadah. Bila motifnya itu hal yang tidak baik, maka gembiranya pun juga menjadi tidak baik. Kesedihan pun juga sama. Kesedihan yang bermotif kebaikan, maka sedihnya pun menjadi baik. Sedihnya pun menjadi satu ibadah. Coba kita tengok bagaimana orang sedih tapi dia beribadah pada kesedihan. Tetapi bila kesedihan itu motifnya tidak baik, sebabnya tidak baik, maka sedihnya pun juga jadi tidak baik. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala membicarakan tentang gembira dan motif gembira, juga berbicara tentang kesedihan dan motif kesedihan, supaya kita tidak hanya fokus kepada gembira dan sedih, melainkan fokus kepada motif. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un.
Katakan wahai Rasulullah Muhammad, dengan anugerahnya Allah, motif, wa birahmatihi, dan rahmatnya Allah, motif, falyafrahu, gembiralah kamu. Gembiranya kamu karena motif anugerah, gembiranya kamu karena motif rahmat, maka itu lebih baik daripada apa saja yang kamu kumpulkan daripada dunia ini. Jika dunia ini kita miliki, emasnya, peraknya, intan permatanya, gasnya, sahamnya, apa saja, kita the only one. Apa itu shareholdernya kita seorang aja. Kalau segala-galanya kita punya, dibandingkan dengan gembira karena motif yang baik, maka gembiranya kita dengan motif yang baik yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala lebih baik daripada one shareholder punya segala-galanya tadi itu. Kalau kita perhati pada ayat ini, Allah Subhanahu wa taala sebelum menyebutkan perintah gembira, Allah sebutkan motif supaya kita berhati-hati ketika bergembira. Karena pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengecam kepada orang yang gembira bila motifnya tidak baik. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang Qarun, sombong, takabur, lupa diri, menghina orang, kufur, lalu dia bangga, dia gembira dengan hartanya, dalam keadaan kufur, dalam keadaan sombong, dalam keadaan tidak bersyukur. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan, la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Kamu jangan gembira, jangan seronok. Allah tak suka kepada orang yang seronok. Allah tak suka kepada orang yang gembira. Ayat tadi kita disuruh gembira, falyafrahu, suruh gembira. Ayat yang ini katakan Allah tak suka kepada orang yang bergembira, karena gembira bukan tujuan. Gembira itu adalah sebab. Gembira itu wasilah. Hendaklah kita memastikan motif dan objektif pada kegembiraan serta cara mengungkapkan rasa gembira itu sendiri. Seorang perempuan di zaman baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini Nabi baru balik dari perang. Kemudian seorang wanita itu mengatakan, ya Rasulullah, saya ini bernadar, kalau engkau balik daripada perang dalam keadaan selamat, aku akan pukul kompang di hadapan engkau karena gembira. Perempuan ini ingin mengekspresikan gembiranya dengan pukul kompang, tapi motifnya adalah gembira karena Nabi selamat balik daripada perang. Motifnya positif, motifnya baik. Wasilah caranya pun juga tidak dilarang, walaupun hukum orang pukul kompang pada dasarnya secara umum itu adalah perbuatan yang harus. Dalam perkahwinan di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gal a'linun nikaha wadribu alaihi bid-dufuf, gal isytiharkan pernikahan dan pukullah kompang untuk pengisytiharan pernikahan itu. Maka dalam hal ini kalau alat kompang itu dilarang, kenapa Nabi suruh? Hukum dasar pukul kompang itu adalah hukumnya adalah harus dalam acara-acara tertentu seperti pernikahan. Tetapi karena motif orang ini, perempuan ini yang gembira karena Nabi selamat untuk pukul kompang, hukum pukul kompang yang awalnya harus bertukar menjadi satu ibadah karena motifnya gembira Nabi selamat balik daripada perang. Kata Nabi, aufi binadrik, hai perempuan, tunaikan kau punya nadar. Itu perempuan ambil kompang, pukul di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukankah ini belum lagi kita nak berbicara tentang concern Nabi dengan alat musik. Belum lagi kita berbicara tentang bagaimana Islam menghargai kesenian. Islamnya tidak kaku, menghargai hiburan. Manusia itu jiwanya suka untuk berhibur. Gal baginda Rasulullah SAW pada acara pernikahan di zaman baginda Rasulullah, kata baginda Rasulullah, Aisyah,
Itu grup yang suka berqasidah menyanyi itu mana? Panggil, Nabi suruh. Pada hari perayaan hari raya Nabi SAW, ada budak-budak sedang mendendangkan lagu-lagu di masjid Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, Aisyah, kau nak tengok ke? Katanya, ya Rasulullah. Jom sini, tengok berdua. Kata Siti Aisyah meriwayatkan, saya berdiri di belakang Nabi. Mungkin Nabi itu agak tinggi ya. Jadi mungkin Siti Aisyah mungkin berdiri di atas sesuatu. Kafal hasil katanya, wa khaddi ala khaddih. Pipi saya ini dekat dengan pipi Nabi, maknanya belakang sini. Tengok orang-orang sedang berqasidah dan melihat orang-orang Habasyah sedang menari dengan menggunakan tongkat. Fil hadits dalam Bukhari. Dan dalam hal ini Islam itu bukan agama yang jumud, yang kaku, yang tidak menghargai kesenian atau hiburan. Tentunya dalam batasan-batasan yang dibenarkan oleh syariah. Jangan menyanyi yang tak ada guna, jangan menyanyi yang tak tentu arah lagunya itu bagaimana. Lagi-lagi kalau musiknya dengan lagunya saling bersaing suara. La lagu boleh sadeng dinikmati, wala musik yang boleh dihayati. Dan dalam hal ini penghargaan nilai kepada gembira itu bergantung kepada motif. Qarun dicela karena motifnya dan gembiraan dengan harta, sombong, takabur dan menghina. Sama juga dengan sedih. Kesedihan itu ada kalanya menjadi satu sebab pahala, dan sedih juga boleh menjadi sebab dosa. Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim menceritakan, dan di antara sifat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah menghibur orang yang sedih. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "La yahzunka qawluhum." Wahai Rasulullah Muhammad, kamu jangan bersedih apa mereka kata kepada kamu. So dalam hal ini Allah concern kepada kesedihan orang yang bersedih. Bila orang berpeluang untuk menghibur, hiburlah. Tapi pada kesedihan itu sendiri, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika ditinggalkan oleh istrinya Siti Khadijah dan oleh putranya Ibrahim, baginda pun bersedih dan mengatakan, innal aina la tadma' wa innal qalba la yahzan wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun walakin la naqul illa ma yurdi rabbana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya mata ini menangis, hati ini bersedih. Tetapi berpisah denganmu wahai Ibrahim adalah sesuatu. Sesungguhnya mata ini menangis dan hati ini bersedih dan wa innal qalba la yahzan. Hati ini bersedih dan berpisah denganmu wahai Ibrahim adalah perpisahan yang menyedihkan. Tetapi kami tidak mengatakan kata-kata kecuali kata-kata yang meridhakan Allah, yaitu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedih tetapi tidak melampau. Ada orang di dalam Al-Quranul Karim yang diceritakan dan dikecam serta dicela oleh Allah karena sedih. Golongan munafikin, bila kaum muslimin menang dalam perang, mereka sedih. Sedihnya mereka itu terpuji atau tercela? Tercela. Apa sebabnya? Karena sedih ketika kaum muslimin menang, dan mereka senang bila kaum muslimin kalah. Ini kan meletakkan kesenangan dan kesedihan bukan pada tempatnya, sehingga kesenangan mereka dicela oleh Allah, kesedihan mereka pun juga dicela oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian gembira dan senang bergantung kepada motif. Ada seorang sahabat Nabi namanya Zaidun al-Khayl. Zaid al-Khayl, Khayl itu kuda. Dia tanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apakah tanda orang itu dikehendaki yang baik oleh Allah dan orang yang dikehendaki dengan kehendak yang tidak baik? Maka kata Nabi,
keadaan kamu wahai Zaid macam mana? Yani kamu tanya seperti itu pasal apa? Katanya, ya Rasulullah, saya ini berada dalam keadaan senang kepada kebaikan, suka kepada orang yang baik, senang ketika melakukan kebaikan, dan saya sedih bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Poinnya di sini, sedih ketika terlepas peluang berbuat kebaikan. Sedihnya ini tanda kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa pasal diberi kebaikan oleh Allah? Karena sedih terlepas peluang kebaikan. Bukan sedih karena hilang handphone. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang orang-orang miskin dari kalangan sahabat Nabi datang kepada Rasulullah. Kan, ya Rasulullah, saya ingin join dengan engkau berperang, tapi saya tak punya harta. Tak ada kuda, tak ada senjata, tak ada bekalan. Bawa saya bersama dengan engkau, wahai Rasulullah. Beri saya kuda, beri saya pedang, beri saya bekalan. Saya nak berjuang dengan engkau. Kata baginda Rasulullah SAW, saya tak ada apa-apa makanan yang boleh saya bagi. Yakni waktu itu kaum muslimin tak cukup persediaan bekalan untuk para orang-orang yang akan berjihad. Maka Nabi mengatakan, saya tak boleh bawa kamu sebab tak ada apa yang boleh saya bagi. Maka dengan demikian mereka tidak boleh ikut. Mereka kembali ke rumah masing-masing dan mata mereka menitiskan air mata. Dikisahkan oleh Allah dalam Quran, siapa mereka itu? Sedih tidak ikut berperang dengan Nabi, karena dengan tidak ikut berperang dengan Nabi terlepas peluang mendapatkan fadilah berjihad bersama dengan Rasulullah. Sedihnya mereka karena terlepas peluang mendapatkan kebaikan dalam jihad bersama dengan Rasulullah. Sedihnya dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Jadi kita pada khutbah yang pertama disampaikan oleh Nabi ketika yang memberitahukan tentang datangnya bulan Ramadan, untuk kita menjadikan kegembiraan kita dengan datangnya bulan Ramadan, karena bulan yang mulia, bulan yang agung, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Langkah pertama, sikap pertama, sifat pertama yang perlu ada kepada kita untuk datangnya bulan Ramadan, happy. Tapi kegembiraan ini tidak cukup. Dalam hadisnya yang lain yang tadi disampaikan khutbahnya, ini kita ambil hikmahnya daripada khutbah itu. Yang pertama tadi, menyambut Ramadan sebagai tetamu. Yang kedua, dalam khutbah itu Nabi mengatakan, barang siapa yang melakukan perbuatan baik di bulan Ramadan, maka pahalanya sama dengan perbuatan yang wajib di luar bulan Ramadan. Dan bila orang berbuat perbuatan yang wajib di bulan Ramadan, maka pahalanya 70 kali ganda di luar bulan Ramadan. Itu khutbahnya Rasulullah. Bermakna di sini ada lipat ganda amal pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini Nabi menyebutkan apa? Tentang dua ibadah. Yang pertama yang wajib, yang kedua adalah yang sunnah. Yang wajib spesifik, jelas. Salat, puasa. Yang sunnah ini open tender antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallahi bulan Ramadan ini tender yang Allah buka selebar-lebarnya. Dan tidak ada perlu orang berebut untuk mendapatkan, kalau yang si fulan dapat yang lain tak dapat. La. Ini tendernya Allah lebih banyak daripada orang yang ada di atas muka bumi ini untuk mendapat pemberiannya Allah. Jadi terpulang kepada kita nak ambil tender yang mana satu. Tergantung kepada kemampuan kita nak menyikapi dengan yang macam mana. Jangan tanya profit kalau dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia memiliki segala-galanya. Katanya, yang berbuat wajib di antara kamu, aku beri pahala 70 kali ganda. Yang berbuat sunnah, aku beri pahala sama dengan perbuatan yang wajib. Apa makna pada kata-kata ini? Yakni supaya kita mempunyai planning. Apa master plan? Master plan. So kita kena ada plan untuk bulan Ramadan ini, apa kita persiapkan. Pemberiannya ada. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Dalam hadis beliau dalam Sahih Al-Bukhari, bila tiba bulan Ramadan, pintu syurga dibuka dan tak ada satu pintu pun yang ditutup. Pintu neraka ditutup, tidak satu pun yang terbuka. Dan syurga berhias di bulan Ramadan. Ini syurga saja happy dengan datangnya bulan Ramadan. Tapi ada sebahagian orang yang hatinya itu masih dia kotor. Bila bulan Ramadan, susahnya, macam mana nak merokok, nanti aku tak nak merokok ini. Wa'alla bulan Ramadan ini, saya tak sindir yang merokok ya, tidak, hanya kongsi sikit saja. Bila tiba bulan Ramadan, nanti bekerja pun tak semangat, lapar. Bila bulan Ramadan, hati-hati daripada perasaan tak senang di dalam hati bila bulan Ramadan tiba. Itu bulannya Allah Subhanahu wa taala, itu bulan Anda akan diberikan agihan yang tidak ada di mana hatta kepada syarikat terbesar akan memberikan apa kepada Anda dengan apa yang Allah sediakan di bulan Ramadan. Ada orang yang boleh bagikan kepada kita dibebaskan namanya daripada api neraka. Dia sendiri tak punya apa-apa dan neraka wala syurga. Ini Allah boleh bagi. Adakah ada orang yang boleh bagi pahala sampai satu malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan? Ada orang syarikat kilang boleh bagi seperti itu? Tidak ada. Hanya Allah sahaja, dan itu hanya ada di bulan Ramadan. Perbaiki kita punya hati ketika datang bulan Ramadan. Saya mesti gembira. Saya sebagai seorang beriman mesti saya happy, mesti ada persiapan. Dengan demikian syurga pun berhias ketika bulan Ramadan. Kemudian nada munadin, diseru oleh yang menyeru, ya baghiyal khair aqbil wa ya baghiyasy syarri absir. Wahai orang yang mahu kebaikan, tender, mari datang kemari, yakni bulan Ramadan. Wahai yang ingin melakukan kejahatan dan maksiat, berhenti kamu melakukan perbuatan maksiat, yakni di bulan Ramadan. Perbuatan maksiat pun di luar bulan Ramadan kita kena tak boleh melakukan. Kenapa di bulan Ramadan ditekankan jangan melakukan maksiat? Adakah makna kalau selepas bulan Ramadan boleh bermaksiat? Macam sebagian orang planning, aku nak berhenti mungkar ni nak selama Ramadan. Lepas Ramadan malam pertama kita start balik. Tak ada faedahnya orang berpuasa seperti itu. Ramadan latihan untuk kita istiqamah dengan kebaikan di luar bulan Ramadan. Ramadan adalah latihan untuk kita berhenti bermaksiat hatta setelah bulan Ramadan. Tapi pada hadis ini diseru oleh yang menyeru atas perintah dari Allah Subhanahu wa taala, yang mahu kebaikan mari datang. Apa yang kamu punya? Waktu, tenaga, harta, bacaan. Berapa banyak kamu ingin menghatamkan Quran? Berapa banyak kamu ingin salat tarawih? Berapa banyak kamu ingin i'tikaf di rumahnya Allah Subhanahu wa taala? Berapa yang kamu mampu bagi? Aku bagi yang lebih kepada kamu. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan demikian. Oleh sebab itu baginda Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi wa yajtahidu fi 'ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Gal Nabi itu bermujahadah di bulan Ramadan lebih daripada mujahadahnya di luar bulan Ramadan. Walaupun luar bulan Ramadan dah full waktunya, tapi bulan Ramadan lebih. Bila masuk 10 terakhir, lebih daripada 20 hari pertama. So di sini kita diajak oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Rasulullah dalam khutbahnya untuk kita mempersiapkan planning di bulan Ramadan untuk kita lakukan. Catat dalam kita punya cerita. Saya ingin hatam satu Quran, 30 juzuk, at least. Ada yang mampu mungkin ingin menghatamkan 2 juzuk, dua kali khatam. Kalau Imam Syafi'i khatam di waktu pagi, khatam di waktu malam, khatam 1 hari 2 kali khatam, 1 bulan jadi 60 kali khatam. Orang-orang dahulu itu kalau bulan Ramadan tafarruh, menghabiskan waktunya untuk Ramadan sahaja. Dan cara kedua menyikapi bulan Ramadan adalah dengan menyediakan planning untuk kita lakukan di bulan Ramadan. Yang ketiga, untuk kita berhadapan dengan bulan Ramadan, dituntut kepada kita untuk memahami fiqh Ramadan, memahami fiqh Ramadan dan hikmah Ramadan.
Kenapa kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berpuasa? Hadirin hadirat, setiap perintah yang ada dalam Al-Quran mestilah Allah meletakkan objektifnya. Kenapa? Supaya kita di dalam beribadah tidak hanya puas dengan selesai beribadah, sebelum kita mencari hikmah dan kesan ibadah yang kita lakukan. Bukankah kita kalau dalam kerja keduniaan, kita ingin cari kesannya dan implikasinya, baik itu dalam pendidikan, baik itu dalam perniagaan. So kita ada meeting dan kita tahu grafik keuntungan dan macam-macam. Walhasil kita mendapatkan kesan daripada apa saja yang kita terlibat dalam hal keduniaan. Sama juga dalam akhirat, sama juga dalam ibadah. Coba kita lihat, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk berpuasa, untuk salat. Lalu Allah sebutkan objektifnya, hikmahnya, kesannya. Katanya, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat mencegah orang daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Dia bukan hanya perintah suruh kita salat, tapi diberitahu objektif salat, hikmah salat, kesan salat, implikasi salat. Jadi orang yang salat mestilah dia cari, salat ini sudah dapat cegah saya daripada perbuatan keji dan mungkar atau tidak? Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai puasa. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berpuasa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, yaitu objektif pada puasa yang diperintahkan oleh Allah, sehingga orang berpuasa hendaklah menilai dan menimbang serta mengukur kualiti ketakwaan itu makin bertambah atau tidak, makin kuat atau tidak. Di dalam kita mengeluarkan zakat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambillah harta zakat, khudh min shadaqatan tutahhiruhum, dapat mensucikan mereka dan membersihkan mereka. Jadi objektif daripada zakat mensucikan dan membersihkan. Mensucikan harta daripada bercampur dengan orang lain, daripada hak orang lain, membersihkan hati daripada sifat kedekut dan kecintaan melampau kepada harta, membersihkan hati daripada keras untuk tidak punya belas kasihan kepada orang-orang yang susah. Jadi pada salat ada objektif, pada puasa ada objektif, pada zakat ada objektif, dan setiap ibadah memiliki objektif. Berarti Allah dalam beribadah untuk tidak hanya alhamdulillah saya sudah selesai salat, alhamdulillah saya sudah berpuasa. Belum cukup lagi. Anda mesti cari kesannya. Sebab apa? Berapa banyak tadi hadis yang disampaikan, kam min shaimin laysa lahu min siyamihi illa dhama. Berapa banyak orang berpuasa tapi tak dapat apa-apa kecuali haus. Wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Berapa banyak orang salat tapi tak dapat apa-apa kecuali hanya letih sahaja. Salatnya ada, puasanya ada, tapi kesannya tidak ada, implikasinya tidak ada. Oleh sebab yang demikian, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, laisa siyam min al-akli wasyurbi faqat, as-siyamu min al-laghwi war-rafath. Bukan puasa itu hanya kita tahan diri daripada makan dan minum saja, tapi puasa itu adalah mencegah diri daripada hal-hal yang laghaw dan hal-hal yang kotor yang dilakukan oleh mulut. Jadi dengan demikian kita perlu belajar objektif puasa, supaya puasa ini umpama transport yang membawa kita kepada destinasinya, kepada objektif yang kita cari. Apa objektif daripada puasa? Dalam hadis yang khutbah tadi disampaikan oleh Nabi SAW, katanya puasa ini wahwa syahrus sabri, puasa itu bulan sabar. Wasabru, dan sabar itu balasannya al-jannah, yakni syurga. Orang nanti bila masuk syurga, semoga kita termasuk orang-orang masuk syurga ya rabbal alamin.
malaikat akan datang dan ucap tahniah. Seperti mana Allah record dalam Al-Quranul Karim. Katanya, salamun alaikum bima sabartum. Salam sejahtera untuk kamu karena kamu sabar. Kenapa tidak dikatakan karena kamu sholat, karena kamu sedekah, karena kamu pergi haji? Semua ibadah itu perlu kepada sabar. Orang sholat kalau tak sabar, ekspres sholatnya 7 menit tarawih itu macam dia, kita tahu itu. Puasa perlu sabar, haji perlu sabar, sedekah perlu sabar, zakat perlu sabar, semua perlu kepada sabar. Walihada dalam Al-Quran didahulukan sabar daripada salat. Ista'inu bis sabri, salat. Minta kamu pertolongan dengan sabar dan salat. Sabar dulu. Sebahagian orang yang lemah, dia kata, Ustaz, Habib, ini sabar ada batasnya, Habib. Tidak ada batas, kecuali Anda yang kasih batas. Di dalam sabar ini, kita bukan hanya sabar ke atas musibah, sabar dengan kerenah orang, tapi kita perlu sabar di dalam sabar. Sabar dalam sabar itu maksudnya kalau Anda punya sabar itu limit, tambahkan lagi limitnya bisa lebih besar. Tapi tak ada batasan untuk membatasi sabar. Bila Anda membatasi kepada sabar, Anda gagal memahami arti sabar. Kita diajarkan berpuasa wahwa syahrus sabri. Itu bulan Ramadan, bulan Anda untuk bersabar. Latih diri sabar 1 bulan untuk Anda bersabar 11 bulan. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW katanya beliau bersabda, kalau kamu sedang berpuasa, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, hendaklah kamu jangan menengking orang. Fa idza kana shamu yaumi ahadikum, kalau kamu sedang berpuasa, jangan mengata, jangan bertindak dengan tindakan yang salah, jangan menengking dan janganlah mengata dengan mengeluarkan kata-kata yang lucah. Fa in syatamahu aw ahadun aw qatalahu falyaqul inni sha'im. Kalau kamu diajak gaduh oleh orang lain sementara kamu sedang berpuasa, bagi tahu kepada dia, saya sedang berpuasa 2 kali. yakni mengucapkannya saya berpuasa 2 kali. Kenapa 2 kali? Kali pertama untuk mengingatkan diri sendiri. Kali kedua mengingatkan kepada orang yang dia menguji kita punya emosi dan kesabaran. Supaya kita tidak kalah dengan diri sendiri dan dia tidak rugi dengan menjadi sebab kalau perbuatannya itu merugikan kepada orang lain. As-shaumu junnah. Puasa itu perisai, benteng yang melindungi orang berpuasa. Daripada apa benteng itu? Daripada emosi, daripada mulut, daripada tangan, daripada kaki, dan daripada anggota badan yang 7 itu. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW katanya, man lam yada' qawla zur wal 'amalu bihi falaysa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabah. Barang puasa, kata baginda Rasulullah SAW, barang siapa orang yang tidak mampu menjaga mulutnya dan anggota badannya daripada melakukan perkara yang keliru saat dia berpuasa, Allah tak perlu kepada dia walaupun meninggalkan makan dan minum. Coba perhatikan pada hadis ini ya. Nabi tidak mengatakan Allah tak perlu kepada puasanya. Tak dinamakan puasa pun. Allah tak perlu kepada dia walaupun dia tidak makan dan minum. Seakan-akan tidak berpuasa, hanya tinggalkan makan dan minum saja. Karena puasa bukan hanya sekedar meninggalkan makan dan minum, tapi meninggalkan anggota tubuh badan daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang. Dengan demikian, puasa itu hikmahnya adalah mendidik kepada hati dan jiwa untuk lebih bersabar
dan juga mengawal kepada emosi dan menjadikan sifat-sifat kesabaran menjadi sejati dan sebati dengan diri sendiri, dan seterusnya selepas bulan Ramadan menjaga sifat tersebut. Dahulu ada orang, dia sudah berpuasa selama 20 tahun, puasa Isnin dan Khamis di satu kampung. Tak ada orang yang tahu di kampung ini kalau dia sudah berpuasa 20 tahun dari Isnin dan Khamis, kecuali dia seorang. Syaitan datang ingin kacau. Macam mana nak kacau orang ini supaya dia ni hilang pahala 20 tahun? Syaitan menyerupai seseorang. Kita dalam hadis pun ada syaitan boleh menyerupai seseorang dalam Sahih Bukhari yang curi gandum yang dijaga oleh Sayyidina Abu Hurairah. Falhasil, dia datang ke rumah orang ini. Katanya, Syekh, saya ini orang asing dan saya sehari ini sedang berpuasa, mohon dijamu, dihidangkan makanan. Oh, syaitan mengaku berpuasa. Dan dekat-dekat dengan waktu, masih lama lagi waktu maghrib, katanya, ya Syekh, tolong sediakan makanan, saya ini lapar sekarang. Katanya, ya sebentar, waktu maghrib masih lama lagi, 5 menit. Ya Syekh, kamu tak hormat dengan tetamu. Saya ini sudah lama tunggu, saya tak nampak hidangan makanan yang kamu perlu hidangkan. Katanya, sabar sekejap. 5 menit kemudian, ya Syekh, awak ini memang teruk sangat, tuan rumah yang memang tak hormat dengan tetamu. Falhasil ini syaitan kacau, ingin usik emosinya Syekh ini. Katanya, ya Syekh, saya ini hari ini berpuasa, tahu di kampung ini tak ada orang berpuasa seperti saya. Syekh dah geram. Ya fulan, saya puasa Isnin dan Khamis 20 tahun tak pernah bising masa nak buka, seperti mana engkau hanya puasa sekali hari ini dah bising. Syaitan bangun, tinggalkan. Dia dah dapat tujuannya. Apa tujuannya? Bikin emosi kepada Syekh tu. Sampai dia pun cerita, aku dah 20 tahun. Tadinya orang tak tahu. Sehingga menunjuk-nunjuk dengan amal perbuatan. Jangan kalah dengan ini puasa, mendidik kita punya emosi. Balik rumah jangan marah-marah. Jangan banting pinggan. Kalau nasi ataupun makanan kurang garam, anggap saja banyak garam. Kurangkan emosi, sabar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Yang terakhir adalah, sebelum saya tutup, hikmah daripada puasa Ramadan adalah husnul iltija ila Allah. yakni banyak kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan memperbanyak berdoa kepada Allah. Di antara doa orang-orang mustajab adalah doanya orang-orang yang sedang berpuasa. Dan di antara waktu-waktu yang digalakkan untuk berdoa adalah ketika berbuka puasa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya bagi orang yang berpuasa da'watun mustajabah, doa yang dikabulkan. Kata baginda Rasulullah, fastakthiru fihi arba' khisal. Perbanyaklah kamu di bulan puasa 4 perkara. Yang pertama, 4 perkara. Khaslatan turduna bihima rabbakum. 2 hal kalau kamu lakukan Allah ridha kepada kamu. Dan 2 hal yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu dari keduanya. Adapun 2 hal yang menyebabkan Allah ridha kepada kamu adalah syahadah dan istighfar. Adapun 2 perkara lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya adalah meminta syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Oleh sebab itu, kenapa kita digalakkan setiap kali bulan Ramadan kita mengulang asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. 4 ini digalakkan untuk kita memperbanyak di bulan Ramadan. Inilah beberapa hikmah yang perlu kita ambil sebelum datangnya bulan Ramadan al-Mubarak. Dan yang pertama adalah kita mengungkapkan kedatangan Ramadan dengan gembira, dengan motif yang sebagaimana saya jelaskan. Yang kedua adalah mempunyai planning.
apa yang akan kita lakukan di bulan Ramadan untuk kita bermujahadah semampu kita. Itu tidak mungkin kalau kita tidak punya timetable, schedule untuk kita bersungguh-sungguh berjanji, komitmen kepada schedule yang kita buat. Yang ketiga adalah fiqh Ramadan. Kita kena belajar fiqh Ramadan. Bukan hanya puasa tinggalkan makan dan minum, tapi hikmah dalam kita berpuasa, kesan daripada ibadah yang kita lakukan, daripada menjaga lisan dan menjaga anggota tubuh badan, untuk tidak tergelincir kepada orang yang hanya meninggalkan makan dan minum tapi tidak ada apa-apa ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah memperbanyak berdoa di bulan Ramadan. Apa saja yang kita ingin minta kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya melakukan salat tarawih dan qiyam dan juga witirnya serta tadarusnya, kesemua itu bahagian daripada langkah-langkah untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan al-Mubarak. Al-Imam At-Tabrani ada meriwayatkan satu hadis, mungkin satu jadi pegangan kepada kita untuk kita jadikan amalan ketika bulan Ramadan tiba. Katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila tiba bulan Ramadan akan mengatakan, Allahumma adalla syahru Ramadan wa hadar. Ya Allah, Ramadan sudah datang. Fasallimhu li, serahkanlah Ramadan pada aku. Apa maksudnya serahkan Ramadan pada aku? Maksudnya adalah, ya Allah, di bulan Ramadan yang kau perintahkan untuk berpuasa dan beribadah, jadikanlah aku yang berpuasa dengan sempurna, beribadah dengan sempurna, untuk aku mendapatkan apa yang kau letak di bulan Ramadan daripada rahmat dan keberkatan. Itu maksud serahkan Ramadan pada aku. Kemudian katanya, wasallimni fihi, dan serahkanlah aku pada Ramadan. yakni serahkan Ramadan kepada Ramadan, sampaikan aku ke bulan Ramadan. Yani berapa orang ingin sampai ke bulan Ramadan, tak sampai, ajal mendahului. Semoga kita termasuk daripada orang yang diberikan panjang umur untuk sampai kepada bulan Ramadan. Kemudian watasallamhu minni, dan terimalah amal perbuatan aku di bulan Ramadan. Katanya, ya Allah, serahkan aku pada Ramadan, maksudnya biar aku boleh sempurna berpuasa dan qiyam. Serahkan Ramadan, serahkan aku pada Ramadan, panjangkan umur untuk sampai ke bulan Ramadan. Serahkan Ramadan pada aku, yakni supaya berpuasa dan beribadah secara sempurna. Dan tasallamhu minni, terimalah daripada aku segala amal perbuatan di bulan Ramadan. Allahumma rzuqni siyamahu wa qiyamah. Ya Allah, anugerahkan kepada aku untuk dapat berpuasa dan juga qiyam di bulan Ramadan. Sabran, dalam keadaan sabar. Wahtisaban, dalam keadaan mengharapkan pahala daripada engkau. Warzuqni fihi al-jidda wal ijtihad, anugerahkan kepada aku serius di bulan Ramadan, rajin beribadah di bulan Ramadan, wal quwwata wan nasyat, dan kuat serta semangat di bulan Ramadan. Wa a'idni fihi minas sa'amah, lindungi aku di bulan Ramadan daripada sifat bosan, wal fatrah, letih, wal kasal, malas, wan nu'as, mengantuk. Lindungi aku daripada semua itu. Wa wafiqni fihi li lailatul qadri, berikan taufik kepada aku untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar. Waj'alha khairan li min alfi syahr, dan jadikanlah malam Lailatul Qadar itu bagi aku lebih baik daripada 1000 bulan. Ini kita ingin akhiri majlis dengan kita berdoa seperti ini, yang boleh disimpan dekat kamera ini, nanti disebarkan untuk dapat dikongsi bersama, untuk sama-sama kita berdoa supaya disampaikan oleh Allah ke bulan Ramadan. Allahumma adalla syahru ramadana wa hadar fasallimhu lana wa sallimna fihi wa tasallamhu minna. Allahumma rzuqna siyamahu wa qiyamah sabran wa ihtisaban warzuqna fihi al-jidda wal ijtihad wal quwwata wan وأعذني فيه من السآمة والفترة والكسل والنعاس ووفقني فيه لليلة القدر واجعلها خيرا لي من 1000 شهر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين. Ya Allah, kami
berada di rumahmu dan menjadi tetamu kepada engkau. Jika kami menjadi tetamu kepada orang dermawan, kami pasti akan mendapatkan pemberian yang banyak karena sifat dermawannya tuan rumah yang menjadi yang melayan kepada kami. Tapi malam hari ini ya Allah, engkau adalah menjadi tuan rumah. Engkau yang maha dermawan dan segala kedermawanan yang ada hanya engkau saja memberikan kepada mereka. Engkau mempunyai nama Al-Jawad yang maha dermawan. Engkau punya nama Al-Wahhab yang maha memberi. Engkau juga punya nama Al-Karim yang maha pemurah dalam pemberiannya. Ya Wahhab, Ya Karim, Ya Mannan, Ya Jawad, Ya Mu'ti, berikan kepada kami pemberian yang terbaik yang kau berikan kepada hamba-hambamu yang saleh ya Rabbal Alamin. Pada malam hari ini ya Allah, kami menadahkan tangan kepada engkau di bulan Sya'ban, yaitu pertengahan bulan Sya'ban yang tak lama lagi akan sampai ke bulan Ramadan. Ya Allah, janganlah engkau ambil nyawa kami sebelum sampai bulan Ramadan. Sempurnakanlah kami untuk dapat bulan Ramadan yang akan datang dan Ramadan tahun yang berikutnya. Sepanjang Ramadan yang ada dengan izinmu ya Allah, engkau berikan kami umur yang panjang untuk dapat meraih pemberianmu yang terbesar engkau berikan kepada orang-orang yang saleh di bulan Ramadan ya Arhamar Rahimin. Berikan kepada kami taufik untuk kami dapat beribadah secara sempurna, puasanya, qiyamnya, tadarusnya, sedekahnya, zakatnya ya Arhamar Rahimin. Berikan kekuatan kepada kami dan juga berikan kepada kami istiqamah, dan berikanlah kepada kami malam Lailatul Qadar ya Rabbah ya Ghawtha ya Allah ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah Ramadan dan puasa yang engkau sandarkan kepada engkau yang maha agung dan maha mulia. Jadikanlah ibadah puasa itu menjadi basahan siraman rohani bagi kami untuk kami dapat mengawal emosi kami dan kami tidak kalah dengan emosi kami. Ya Rabbal Alamin, jadikan Ramadan dan puasa sebagai sebab yang menguatkan hati dan jiwa berhadapan dengan emosi, mengalahkan kepada emosi dan bukan dikalahkan oleh emosi. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Berikan kepada pengurus masjid Al-Bukhari kesehatan, keberkatan dan juga diberikan keikhlasan usaha mereka untuk mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan pada umurnya, pada rezekinya, pada keluarganya, pada rumahnya, pada pekerjaannya, pada tugasannya, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala balasan orang-orang yang berkhidmat kepada rumahnya Allah Subhanahu wa taala, yang Allah muliakan mereka seperti para anbiya yang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.